Tatou tatalo. Matou sauni e faalogologo i lou fetalai mo i matou i lenei afiafi. Agaga Paia e, fesoasoani mai i le vaivai ma le faatauvaa o le tagata o talatala lau upu, a o le faafofoga foi a lau fanau i lenei afiafi. Agalelei le Atua ma galue lou Agaga Paia ma e faamanuia i le aufaalogologo i le afiafi lenei, ia tele ai pea sou viiga ona o Iesu. Amene. Ia, faatalofa i le susuga i le tatou Taitai Aoao ma le mamalu o le Komiti, o Komiti e lua, mamalu o le auusufono, ia, o le mamalu o le aufaauu, aemaise foi uo ma e masani ua paau mai i lenei afiafi ona o lenei faamoemoe. Ou te manao ia avea le lauga mulimuli ma lauga sili ona puupuu, ona e i ai mea taua e lua ia e agai mai, o le faauuga ia ma faamavaega a Api. Ou te manatu ai la, ia, o le a le umi se taimi tatou te faalogologo ai i le Afioga a le Atua. Haleluia. E tatou te mafuta ma le agaga faafetai ae i le Atua ma manatua ai i latou sa tatou aufaatasi i le fono 2019, peitai ua aami e le Atua. E i ai nai auauna a le Atua mai lena itu o le galuega faapea foi nei o nai faletua ua le mafai ona tatou faatasi i lenei fono. A o lo o tatou faatasi ma paaga ua tuua, susuga i faafeagaiga, afioga i faletua, aemaise o le mamalu i nai fanau. Ua le gata o auauna a le Atua ae faapea foi le loaloa o Ekalesia. Tatalo lava ia saga faamafanafanaina outou e le Atua. Praise the Lord. 2 Timoteo e 2 fuaiupu muamua e faapea, O lenei, o oe lou atalii e, ia faamalosia oe i le alofa tunoa o lo o ia Keriso Iesu. O le autu o le faamalosia i le Agaga Paia. A o le tala a Paulo i le faifeau ua tauau na faavaivai o Timoteo, ia faamalosia oe i le alofa tunoa o le Atua. Na oo lea i le fuaiupu e 4 ua faapea le saunoaga a le Aposetolo, fuaiupu e 3, o lenei, ia e onosai i mea e tiga ai. O le lauga, o le lauga mo faifeau laisene ma faifeau faauu. Lea o le a faauuina i le po lenei. Ae a tau ane ai sau faafofoga nisi e le o faauu i se tofiga, ia, ave ma oe se mea lelei o lenei lauga. A le autu o le lauga, mo e o le a faauu lenei po e faapea, onosai i mea e tiga ai. Onosai i mea e tiga ai. O le tofi lea o le a outou faauu ai faifeau laisene, ma le tofi lea o le faifeau faauu, o tofiga pito i maualuluga ia e lua o le lotu lenei i le lalolagi atoa. E leai se isi tofiga i luga atu o le faifeau faauu. O lona uiga, mo outou o le a faauu le faifeau laisene, toe tasi lava le tofiga e tau loa i le tumutumu, faifeau faauu. A o outou susuga o le a faauu i le tofiga o le faifeau faauu, ua uma tofi o le lotu, ua e tau i le taualuga, ua e i le tumutumu o meigoa o tusi tofiga a le Ekalesia Faapotopotoga a le Atua, e le gata i Samoa, ae te saili le lalolagi atoa i le ova i le 200 atunuu o le lalolagi e i ai le lotu lenei, taua o le Assemblies of God, its highest credential is an ordained minister. E ala ona ou tau fai atu faapena, ina ia e silafia le aufāuu i le po lenei, le paia o le tofiga. O le avea ai ma faifeau laisene, avea ai ma faifeau faauu, ua uma, e leai se isi tofiga i luga atu o lena. E naunau nisi i isi meaalofa a le Agaga Paia e pei o le aposetolo, perofeta, fai evagelia, la e i le Efeso e 4 fuaiupu e 11. Ae vaai, o le tusi tofiga lea ua ia outou, faagaoioi uma ane ai lava ma mea na. Aposetolo, perofeta, folafola le talalelei, leoleo ma aoao, fai uma ai tofiga ia o le a faaee atu po o le a outou pale ai i le afiafi lenei. Aleluia. E tele ia o mea tiga i le mea lea o le a e ulufale nei ai. Tele tiga. O tiga o vaega o lou valaauina. A e fetaiai ma tiga i lou tofiga faafaifeau laisene ma lou tofiga faafaifeau faauu, ia e manatua Paulo na fai i lona atalii o le faifeau. Ua faasolo ina faavaivai pei o le tele o faifeau o i ai i le vaitaimi nei. Ae fai mai Paulo, Timoteo, onosai i mea e tiga ai. O nisi e tiga loa, e leai lava se isi mea, ona ua tiga tele, faamavae. E tusi faamavae e Komiti. E molimoli e ala i tusitusiga le faamavaega ona ua i ai mea ua tiga ai. E le iloa ai po o alaala mai se isi o au faifeau i nei taimi po o e sau foi ma le tiga i lenei fono. Ua amata foi ona faavasega lou mafaufau pe te nofo pea pe ua fia fai foi sau tusi faamavae. Ae vaai, e i ai tiga o le tatou galuega. Fai mai Paulo, o puapuaga e tele tatou te sao ai i le Malo o le Atua. A leai foi ni tiga, e leai foi so tatou faaeaina. Where there is no pain, there's no gain. E le taumate ona e te alaala mai na ua amata ona e manatunatu i taimi na e tiga ai i lenei galuega o le faifeau. Taimi na toetoe ae faapea atu le faletua, ua lava ia lea. A o fea la ui mai ai tiga ia? E ui mai lava i tagata. Aua e te musu e mulu oe e le aulotu. Aua e te musu e fai ou tala i tagata. Na mea na e iloa ai la e olaola mafaufau o ekalesia. Au faalogo se tala o fai se isi o faafetai i le Atua i le ola o mafaufau o tagata. Ma e le faasolo na faaitiitia, e faasolo pea na tetele. Ae ke iloa, ia e mafaufau o vaega o lo tatou valaauina, ia lava lou onosai. Onosai i mea e tiga ai. Atonu foi e faalogologo mai se isi leaga o lea e alu i luga o le live le tatou talosia e te le i alu ese ma lenei faapotopotoga o sou tiga. Ae ou te faafetai atu i e tiga na tiga, faalilii, le fiafia, ae nonofo lava, onosai i mea e tiga ai. O tiga o le tofi lea, tatau ona fesoasoani i ai le tou tofi. Pe afai e leai ni tou auloto o tausia, leaga lea e nonofo mai isi faifeau laisene o la e tausi auloto. E le tau suea ni tou tiga, tele foi ni tou tigaina, tou te faauu atu ua matua tiga le mea. Ae mo e le o tausia ni auloto, o tiga o le tofi lea, la e i ai lau faifeau faauu, taumafai e tauave foi o tiga foi na outou. Aua le faaopoopo tiga i lou tama faaleagaga. Aua le tiga loa i lou tama faaleagaga, ia tapena foi la oe malaga. Faamaopoopo nisi e au ma oe, ae faatofa mai. E le se fitafita tau lena mea fai mai Paulo ia Timoteo, onosai mea tiga ai ma ia pei oe o se fitafita e tau, ae tau lelei. O le tau lelei la, e le o le faamavae, e le o le togi o le solo, e le o le solo muli, e le o le onosai. Onosai i mea e tiga ai. E lua tagata o lo o i le 2 Timoteo e 4, fuaiupu e 10 le isi. O le tagata e igoa ia Tema, ina ua tusi Paulo i lona atalii e faamalosi onosai mea tiga, faamanatu e Paulo, o Tema, ua na tuulafoai mai ia te au. E i ai ni Tema o le tou aulotu, ua tuulafoai ia te oe. Ae asoso mai le fuaiupu 14, ona maua lea o le isi tagata e igoa ia Alesana. Fai mai Paulo, o Alesana, ua tele mea leaga e fai e Alesana ia te au. E a ua faafia ona leagaina oe i le galuega? Na ua amata ona toe ki i tua lau camera ma e manatua, tasi lea fai mea leaga, o le isi lea fai mea leaga, o le isi lea tuulafoai, o le isi lea tuulafoai. Tasi lea tiga o le galuega, o le alu uma o lou soifua e aoao tagata, ae vaai atu e tuulafoai, e tuulafoai. O le tele o lou taimi taumafai atu le galuega, ae e vaai atu e fai mea leaga, e tiga. Ae fai mai Paulo, Alesana, e le i faatasi, e le i faalua, e le i faatolu, ua tele mea leaga e faia e Alesana ia te au. O mea tiga. Ae fai mai, Timoteo, onosai i mea e tiga ai. Te iloa le ki o le mea lea e tupu i le Ekalesia i le vaitaimi lenei, o le oese o tagata. Mafua i le loto tiga, le loto le malie, le faamalieina o le mea o lo o manao ai. Te iloa le ki o le onosai i mea e tiga ai. E te faamoemoe e faafilemuina lou loto tiga i se isi mea, ae te alu atu, e toe tiga foi i ina lou loto. Sa sili ai pe ana e nofo i e oogo, e oono i tiga. O le uiga lena o le upu onosai, oono. E lelei ai lou fika. Te tino lelei le oono. Onosai i mea e tiga ai. Ou te le folafola atu ia te oe ni mea e tele faamanuiaga a le Atua i nei tofiga. Tele mea lelei e faia e le Atua i lenei galuega, ae filo mai ai ma mea tiga. Ae te iloa, o le ki lea. Ia faamalosia oe i le agaga. A o le mea lea e fai mai ai Paulo ia Timoteo, faamalosia oe i le alofa tunoa. O le alofa tunoa fai mai Petelu, e ave faafoai e le Atua i le tagata loto maualalo, ae tetee i le tagata faamaualuga. Ae foai atu le loto, foai atu le alofa tunoa i e faamaualalo. O le tagata e faamaualalo pe a oo atu tiga, tagata onosai ina. Ae o le a la le mafua ona e onosai i tiga? Ua fai le meaalofa a le Atua ia oe. O le a? Grace. O le alofa tunoa. Lea e fai ai lona atalii, ia faamalosia oe. Praise God. Ia faamalosia oe i le alofa tunoa o lo o iā Keriso Iesu. Be strong in the grace that is in Christ Jesus. Hallelujah. O le alofa tunoa lea na aioi faatolu le aposetolo i le 2 Korinito, a o lona mataupu lena e 9. I le mea foi lea mea matuitui i le tino. Faavasega e nisi fai mai masalo se mai. Tele faauigaga, ma e alu alu lava fai mai, o tiga o le aposetolo mai tagata a o taumafai e auauna. Ae piki la e Satani mea nga, ma taumafai e tui ai le aposetolo pe maka e faavaivai. Aioi faatolu e fai mai le tali, "My grace is sufficient for you." E lava ma totoe le alofa tunoa o le Atua i taimi e oo mai ai tiga. Aleluia. E la le isi aso ou savali i le malae tapolo, leai lava se mea o ua ou te i tatagi o le telefoni. A o le toeaina la e tagi ma susu mai i le telefoni ma fai mai le faamaualaloga i le faifeau. Ou te faamaualalo atu, ua le maua sau moe, ia e faamagalo mai ia te au. Ae la e ou te savali i le malae. Manaia tele nei mea pe a tatagi a tatou telefoni a o ni faamaualaloga a e faatiga. Ou fiafia lava la ia lea ou te savalivali pea i afiafi ma faalogologo pe toe tatagi se telefoni a se isi faamaualaloga. Ou fiu savali ae a tatagi, na o le tina o le aiga la e sue mai au po o le a le taimi ou te alu atu ai i le fale. Se taimi ua nofo i le vaalele o le a lele ae tagi foi le telefoni, ou te faamaualalo atu ia e malie e faamagalo mai ia te au. O tagata faatiga. A lava lou onosai, e tatagi soo lava lau telefoni i faamaualaloga a tagata. Faafofoga la i le tala a Paulo i le mea lea o le alofa, lea e lagi ai lana pese i le 1 Korinito 13. O le fuaiupu e 4 e oo i le fuaiupu e 7, o lo o taua ai natura o le mea lea o le alofa tunoa. The natures of love. O lo o faamatala i le 1 Korinito e 13, fuaiupu e 4 e oo i le fuaiupu e 7. Faafofoga, e onosai i le alofa. E onosai i le alofa. A faamalosia oe i le alofa tunoa o le Atua, e te onosai. Haleluia. E onosai i mea uma. E agamalu. E le losilosi i le alofa. E le mita vale i le alofa. E le mitamita vale i le alofa. E le faafefeteina. E le amio mataga. Faafofoga i le isi mea lea, tou susuga faifeau laisene ma faifeau faauu. E le sailia e ia ana lava mea. Aua ne i tatou saili mea i tofiga maualuga nei o le lotu. Faataga e le Atua e faamanuia ia te oe pe a e onosai e punou ma le faamaoni ma e auauna i le Atua i le mea ua valaauina oe e le Atua e te galue ai. Faafofoga pea natura o le alofa tunoa. E le itagofie. Tasi la lea vaivaiga o mea o faifeau le onosai. Mafua i le itaita gofie. Pe le i mau le faamauga o sekulu o ulu. E lusi gofie faiai. Si tamai mea ita, tamai mea ita, tamai mea ita. E foi mai lava le po i loo matua ma toeaiina o aulotu. Toe toe a lavea se isi i lou maitaita. E fai mai o le alofa e le faaitaita gofie. E le itaita gofie le alofa. E ala la ona e le ita gofie, e le o oe, ae ona o le alofa tunoa o le Atua ua faamalosia ai oe. E le tuuina atu i nisi le leaga. E le mau loa le onosai faamavae ae lafo uma mai lava e Komiti le leaga. Agalelei Komiti ou te le alu ese. Ae a le tagata lotu foi lele ua le toe lotu. Agalelei faletua o le faifeau. Agalelei le fanau o le faifeau. A. Tiakono ma aoao ma ae fai mai o alofa, e le tuuina atu i nisi le leaga. Praise the Lord. E le fiafia i le amio leaga. A e iloa le paia o le tofiga lenei, laisene toe tasi lava le sitepu uma. Faauu lea ua i le tumutumu o mea. Ia e lagona le lilia i luga o le mea lea o le a e i ai. Lilia. Aisea e paia, e mamalu. Haleluia. Aua ne i e faatalalelei i tofiga. Haleluia. A paia lou valaauina e le Atua, e te faamamaluina tofiga nei. Leaga o le lua maualuga lava lea o le Faalapotopotoga a le Atua i le lalolagi atoa uma. A ua e i luga la i le tumutumu, toe lava o le sau i lalo le mea lea e totoe. Ae lagona loa ua uma le taimi, toe sau i lalo se i o atu isi. Amen. Ae le o le faalogo atu lava ua uma le taimi ae sa nofonofo lava i luga, ae pau mai le maualuga lena ae le lava lou malosi, e matautia. Ae e iloa so, e iloa toe sau i lalo se i o atu isi. Amen. Haleluia. E le fiafia i le amioleaga, ae fiafia i le faamaoni. E ufiufi i mea uma. Ae vaai foi la i le upu lea e toe faaiu ai natura o le alofa. E toe faaiu lava i le onosai. Na amata ai le fuaiupu e 4, ae toe faaiu ai le fuaiupu e 7. E onosai i le alofa, lisi mai loa ma isi ona natura, ae toe faauma, e onosai i mea uma. Onosai i mea e tiga ai. Praise the Lord. Aleluia. A leai, toe i lalo lava tatou i le mea lea o le loto tiga. O le faapea e a tiga, faapea e tiga. Ia faasagasaga atu isi, tau faamalie, tau faamalie, tau faamalie, e alu se taimi o tau faamalie. Aisea? Ua le lava le onosai. Onosai i mea e tiga ai. E tele mea e tiga ai. Tiga tagata, tiga tatou, tiga nai faletua, tiga tamaiti. A o i fafo le fanau, faalogologo mai i tiga o latou matua nei e punonou le galuega, talofa e. Le tali o faafitauli ua i ai nei Faalapotopotoga a le Atua i Samoa, tatou onosai i mea e tiga ai. O le tiga, e le avea e le lalolagi mealoloto e fai mai ai se tali. O le ki lea ia tatou, pei ona fai mai le theme a Amerika Samoa i le latou fono, tuufaatasi. A o le theme po o le lauga lea ua faauma ai lenei fonotaga, tatou onosai. O a mea e tutupu, seia lava lo tatou onosai. Onosai mai, o lea foi e onosai atu. Tatou taufai onosai. Haleluia. E tamaloa toelau la faauma le lauga, le tamaloa toelau e iloga King Samoa. Manatua foi la le King Samoa e faale malamalama i le gagana toelau. Tamaloa toelau foi faale malamalama i le a si o King Samoa. Alu loa le teine e a foi e aoga i Niu Sila. Ae taumafai loa le toeaina toelau e fai le tusi e faamalosi atu i si ona afine. O upu la ia e fia fai atu ai le toeaina toelau i lona afine, pe lelei pe leaga, onosai. Ia leaga o le toelau lea e tusi. E le iloa sipela uma upu ia e fia manao ai. Tusi loa, pe lelei pe leaga, onosai. Taunuu atu i Aukilagi tatala atu e le teine Samoa le tusi a si ona tamā Toelau ma le faitau atu fai mai, Peleli, pelega, o gosi. Ia o le tala lena mo outou. Peleli, pelega, o gosi. Peleli, pelega, o gosi. Faamanuia le Atua i le faauuga o le suafa o Iesu. Amene.